Wicklow, gardd Iwerddon, y sir nesaf ar ein llwybrau Celtaidd. Hewlydd troellog a straeon diddorol rhwng pob cornel. Ydy ti? Cymeriadau lliwgar hefyd. Rwy, Lowri a'n chwa'r Cifa wedi llwyddo i gael dad mas o'r tŷ. A bwrw'r hewl am bythefnos i brofi hyfrydwch Iwerddon a Chymru. Mae'n gred fod ar y rhewl i weld beth sy'n debyg. Beth sy'n wahanol rhwng y ddwy wlad. Cyfle i ni gyd brofi'r hen a'r newydd. Ar ôl dechrau'r daith yn Waterford, Mae'r hewl yn mynd â ni i Wexford. lan i Wicklow, Cyn croesi'r dyfroedd nôl i Gymru i Sir Benfro, Sir Gar ac wrth gwrs ein cartref arall, Ceredigion. Ni'n edrych mlaen i Wicklow. ein trydydd sir ar ein llwybrau Celtaidd. Pam gardd Iwerddon felly? Wel, yn llawn mynyddir, fforestydd, llefydd i gerdded, hen adfeilion, Bach o bopeth de. yn gwmws. Ble ewn ni gyntaf, dy dad? Wel, nath mam sôn am le a pherson diddorol mewn ardal yng nghanol y wlad, Baltinglass. Ac yng nghanol Wicklow, mae'r siaman Hilary Healy yn byw. Siaman. Ie glei, cyfle i ni gysylltu â'n llwybrau Celtaidd ar lefel ysbrydol. O'n i ddim yn disgwyl hyn, Dad. Wel, ínta gan rudí. Well, tan seo? A raglan. Yeah, a raglan. Tá an ceart agat, seo é ar bhantáin, ar kilobhantáin, agus is áid an star bhfuil é. Tá an áid sin Rathcoran, yeah, agus is cahar é an sean am, agus howlan seo ar an cnoc seo, tá cloch lia, agus tá sé anatáachta, tá sé linethe leis an sin le an saoire, you know, ag airing the grain on saoire. What's the significance of all the trees? This is the centre tree, the oak tree. 900 years, 300 years of growing, 300 years of staying, and 300 years of going. So a very strong ancient tree and very sacred to the Irish. Sronta agus iechyd da hyn derwen di. Mae Hilary yn berson ysbrydol. Ac ysbrydoledig, mae ganddi gysylltiad arbennig da'r ddeiar. Dar pridd. Good job. Tar coed. Make this one. Wedi ymlacio'n llwyr ar ôl bod gyda Hilary. With a view. Mlaen i Avondale House, cartref gwledydd Charles Stewart Parnell. Bydd rhaid i ni yrru o amgylch mynydd Lygna Cwila yn gyntaf, mynydd ucha Iwerddon tu fas i Sir Ceri. Trw'r lawr dy dad a nôl mewn i'r stafell ddosbarth. So, beth yw'r gair am rhewl? O, pigeon. Bocher? Boher. Beth yw'r gair am blodyn? Blochin. Beth yw'r gair am wal? Fala. Fel wal. Wait, mae aderyn ar y rhew. Ein, On. bocher. Wow, yr aws. Hey. Mi dechrau gwella fes. Aderyn ar y rhewl, aderyn ar y rhewl, ein hwn bore. Beth oedd hwnna? Mae'n fel. Reit, mae chi ffaith ddiddorol. Adeiladwyd y tŷ hardd yma ym 1777 ar gyfer rhywun o'r enw Samuel Hayes, ac oedd e'n awyddus i ail fforesteiddio Iwerddon. Bydde Hilary yn lico'r cod ma. Siarad am god, beth yw hwnna? Mae hwn yn atyniad newydd sbon. Tŵr anferth o bren yn dod mas o'r cod a sleid fawr lawr i ganol e. Cyffroes.
edrych yn uchel I fi, Dad. Ni'n gweld yr ardd I gyd o fan hyn. Y sleid. Nag esglefren yw e? Oce. A'r sleid yn ffordd hyfryd I roi'n rhad I nôl ar y ddeiar. A nawr, mlaen I Glendaloch. Glendaloch. Dyffryn y ddau lyn. O'r diwedd, rhywle I gael bach o lonydd, hyfryd iawn. Wi'n joio llynnyddwch byd natur. Wi'n credu ai nôl i'r arfordir. Ond I ni'n mynd I Enniskerry. A mae dad yn mynd I Bray. Mae'r rhaeadr anhygoel o brydferth ma. Mae e mor bert. Helo! Ti'n gwybod pwy hwnna? Pwy hwnna? Lecture fi. Ife? Ie. Helo. Okay, clic yn mynd lawr a gweud helo I ni. Wel, Claire, gwnes o hod ti. Dwi'n gweld ti, ond just rhywun yn lat yn Agus siop. tiw hein. Sio I mo Trefor Laurie. Agus Laurie sio I mo Lector Claire. Nice to meet you. How are you getting on? How are you? Yeah. Mae Claire yn siarad bach o Cymraeg. Ti'n siarad bach yn Cymraeg? Tipyn bach. Da iawn. A beth wyt ti'n neud fan hyn? Fy ffrind McKenna wedi dod I Iwerddon. Ie, dyn ni'n ymweld â Powers Court. Do you have family then in Wales or? No, dwi'n dysgu Cymraeg. Ti'n dysgu Nant Cymraeg? Gwrtherin and Duolingo helps me too. Dwi'n meddwl bod e mor pwysig yn dywe I siaradydd yma, I cadw nhw'n fyw, yeah. Yeah, wrth gwrs, wrth gwrs. So we're going to Wales next week, I think, Yeah, for this program. Es I Bwcheli wythnos diwetha. Wow. Yeah. That's great. A ti wedi gweld cwpl o similarities? Yeah. Gwelais I traeth. Dwi'n meddwl tro. Yeah. It's much easier to learn another language, especially Celtic language, I'm sure. Absolutely, yeah. You It's find that definitely an yourself. advantage because it's intuitive when you're thinking about the Exactly. word order and everything. Yeah, da iawn, yeah. Right, we better go meet Dad then. He's up the mountain somewhere. I don't know what he's doing. Chwarae dwli, he's messing somewhere. Yeah. Ond diolch yn fawr, roedd e'n lyflu cwrdd â ti heddi. Cwrdd â ti, ie. Lovely meeting you Croeso. today. Hwyl Diolch yn fawr. fawr. Hwyl fawr I ti. Gosh, mae'n byd bach, yn dwi? Ma fe. Wel, mae'r llwybr o amgylch clogwyni Bray yn hyfryd ac yn gwneud bach o le ar gyfer y bwyd nes mlaen. Dyma Dad. Hei ferched, chi'n iawn? A mae'r merched wrth gwrs yng nghanol bwrlwm y traeth. Ti'n gwybod pwy ydyn ni wedi cwrdd â? Pwy? Ti'n gwybod Claire Dunn, lecture fi? O, mae'n dydreithio yn y coleg. Ari? Oedd hi'n gallu siarad Cymraeg. Oedd hi? O, ffantastig. Es I ar y llwybr ar y clogwyn Bray. Hyfryd iawn, edrych y holl ffordd lan yr arfordir. Reit, chi'n barod I fynd e? Wel, rwy'n cael tocyn Danny. Tocyn I be? O, na. Come on, Dad. Na, sa'n licio sterodd. Come on, ni'n neud e, mae'n mynd i neud e. O na, peidwch nawr, sa'n licio hedfan, chi'n gwybod na. Na, ni wedi bod arno fe'n barod, mae fe'n good. O'n i'n joio. Ond oes da fi ferched hyfryd. Joio hwnne, ie. O, boes bach. Mae lot yn uwch nag unrhyw beth oedd yn ffair Aberteifi sydd o'r dydd. O, beth sy'n ni gael o'i ife nawr? Fi'n credu mae'n amser dda I dweud I ti bod rwy'n ni ddim wedi mynd arno fe. O, diolch yn fawr iawn I chi. Reit, sa'i di stop o siglo to, ond am ffordd I gloi'r diwrnod yma yn Wicklow, gardd Iwerddon ym mhob ystyr y gair. Don't you remember that night on Yonlin Hill when we were together? I'm sorry now to tell. The rain falls on my heavy locks and the dew wets my skin.
Dyna ffordd i orffen ein llwybr Celtaidd yn Iwerddon. A nawr ferched, ymlaen i Gymru!